Goodemorjes. Wäa es daut aul enjeworden, daut wie nu em Somma sent? Mieeschte nich. Eenje jlikjen daut, wan et fein woam es. Un de näakjste jlikjt daut nich gaunz soo sea, oba wie jlikjen daut jlikj derch, kjlien bät aundasch aus wie daut nu jrods haben, nich? Wan et sea woam es, dan wudd wie daut jlikjen, wan et een bät kjeela wia. Un doa haben see sikj waut Feinet utjedocht, daut see kjeela moaken, uk toom Hetten. Dan kjenn wie ons daut een bät enstalen. Ekj jleew, wäm daut een bät schwierich es, daut es dee, waut doa soo hinjen stonen doonen un waut daut doa enstalen doonen, wäajens fa eenen wudd et veleicht een bät too woam sennen un fa dän näakjsten een bät too kolt, oba ekj jleew, jlikj derch haben wie daut sea maklich. Wäajens väaje Wäakj wort wie en, daut wia bloos een bät besonda woam. Ekj jleew, woama aus jeweenlich. Un de mieeschte von junt, dee haben noch aul een bät Schaulm, wua daut dan nich gaunz soo heet nopp brennt. Oba hia sent een poa Persoonen enne Kjoakj, dee haben nich soo väl Schutz doa bowen opp dän Kopp. Oba wie jlikjen daut, doa wäajens uk soo steit. Soo, nu eene gaunze Tiet, waut wie ons nich haben soo sea toop jetroffen. Nu, väaje Sindach wia wie aul wada hia toop. Daut jlikj wie, wan wie ons kjennen vesaumlen, nich? Wie feelen ons väl dolla en Jemeenschoft, wan wie aula toop komen kjennen. Om Gott lowen un priesen, wäajens, wan wie daut tus auleen doonen, dan feelen wie veleicht soo, daut woat kjeena en. Bloos, dit es dee, waut doa dan rom ons sent, oba daut haft uk scheen jegonen. Wie wellen Gott lowen un priesen fa waut hee aun ons jedonen haft derch dise gaunze Tiet. Hee haft ons werkjlich uk beschitzt fa de Krankheit. Wie waut dee hia sent, ekj jleew, wie kjennen nich aundasch aus bloos Gott danken un am lowen fa daut. Ekj weet, doa sent Dinja, waut doa passieet sent, wäajens wie nich kunnen soo frie sennen, aulawäajen, waut ons nich soo goot jegonen haft, oba, un ekj denkj uk besonda aun aule Persoonen, wie wieren tus, veleicht opp de Wäakj Benkj un kjikjten daut gaunze Team, waut hia soo kjeem schaufen. Eent von daut wia daut Medienteam, waut sikj sea aunjestrenjt haft, dise gaunze Tiet. Un onse Musikgrupp, un Kjinjajeschicht un soo wieda, dee haben sikj sea aunjestrenjt, om daut wie tus kunnen daut fein haben. Daut wie kunnen Gottesdeenst haben von äwa Livestream. Un wie haben, jleew ekj, daut jeseenen, daut see sikj sea aunjestrenjt haben. Un daut es nich von selfst jekomen. Wie seenen daut veleicht soo, daut es soo eefach. Oba doa mott Persoonen sennen, waut daut werkjlich vestonen kjennen, vestonen doonen, met de Dinja omtogonen. Om daut wie tus kjennen ver een soon kjlien Fensta setten un kjikjen, waut aunjeit. Soo, aule Persoonen, waut doa froo sent, daut dee, waut daut aunjeleit haben hia soo, un waut onse Musikgrupp un Medienteam aules jedonen haben, well wie dee een Applaus jäwen doafäa. Un ekj docht aun een Varsch, daut sajcht en Efeesa 2, Varsch 8, doa sajcht daut, soo steit: "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen doonen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott." Un ekj jleew, daut es een Jeschenkj von Gott, daut wie hia vondoag wada kjennen toop sennen. Soo, wie wellen Gott doafäa lowen. Un ekj froo, aus wie aula wellen ons halpen neien toom Jebäd. Groota Gott un Voda en dän Himmel, wie komen nu en disen wundascheenen Morjes wada to die. Wie sajen die Dankscheen, daut wie hia derwen toop komen, om Gottesdeenst to haben. Wie lowen un priesen die fa waut du en ons jedonen hast, uk derch dise Tiet, wua wie nich sent hia toop jewast. Oba wie freien ons gaunz besonda, daut du ons de Jnod jejäft hast, daut wie hia wada derwen ons vesaumlen. Un Herr, ekj dank die fa jiedrem eenen, waut du hast daut doatoo biejedroagen, fa ons gaunzet Medienteam, waut doa sea met jeschauft haft, daut daut aula fein äwa Loft komen deit. Un uk onse Musikgrupp, waut sikj aunjestrenjt haft, om emma doa to sennen, toom de Aunbädunk. Un Herr, fa aule Bootschoften, waut wie jehieet haben, oba Herr, besonda froo wie un befälen ons die aun disen Morjes, muchst du en jiedrem eenen dicht bie sennen, waut hia vondoag waut bietodroagen haft. Un muchst du ons Hoat opmoaken, werkjlich daut empfangen to nämen un daut wie daut muchten utläwen. Daut bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. Okay, ekj heet junt aula sea welkom, waut hia jekomen sent. Aul dee hia von dicht bie, un wan doa soone sent, waut doa Jast sent, feelt junt gaunz welkom hia. Vondoag soo owes, Klock 7, es Zeichnisstund. Un daut es nich bloos eene Zeichnisstund. Ekj jleew, fa dee Persoonen, waut doa vondoag woaren äa Zeichnis jäwen, daut es een besondra Dach. Wäajens daut es fa jiedrem eenen emma perseenlich. Un doa sent Natschoofs hia, waut sikj wellen taufen loten un waut doa von näakjsten Sindach woaren sikj taufen. Soo, vondoag Klock 7 soo owes es Zeichnisstund. Un ekj wensch dee, aul dee, waut doa woaren een Zeichnis hia väadroagen, muchten see werkjlich uk eenen scheenen Dach han, siet gaunz jeloten un siet gaunz prow, daut jie kjennen een Zeichnis jäwen, wäa daut kaun dän Näakjsten uk Moot jäwen toom wiedakomen. Un aum näakjsten Sindach Klock 10 zemorjes woat dan Tauffast sennen. Un wie han hia soo noch eene Bekauntmoakunk von veschiedne Dinja, waut enne Kjoakj aungonen sellen un aungonen doonen. Daut woat äwa eene WhatsApp-Grupp rutjeschekjt. Wan irjentwäa noch nich en de Grupp bennen es un dee mucht dee Information kjrieen äwa WhatsApp, dan meld junt aun, hia en de Office, bie dän Kjoakjenbüro. Un dee woaren junt de Information jäwen. Jie derwen bloos daut en jun Phone nenmoaken. Dan kjrie jie dee Information, waut dan enne Wäakj aungonen deit. Soo, daut es gaunz, gaunz maklich, wan wie daut tus aula, wie han aula Phones. Un dan ha wie dee Information fuaz doa. Soo, nu fa wieda, es hia noch een aundret? Goodemorjes aula. Ons aus Leitungsteam freit daut werkjlich, daut wie wada kjennen Kjoakj han, daut wie kjennen toopkomen. Un daut jinkj werkjlich scheen dee Tiet, waut wie hia nich físicamente enne Kjoakj wieren, to plonen, to dreemen, oba uk hia un woo hungrich Menschen wieren toom wada toopkomen. Daut jeit scheen, wan du dreemen kaust opp waut Positiewet un wan du kaust die opp reed moaken opp waut Bätret aus wua du dan jrods best. Un dit wia werkjlich een Säajen. Un met dit aula well wie dit wieda doonen, well wie toop Gott sien Rikj wieda buen un daut wie kjennen een Säajen sennen fa onse Omjäwunk. Von aul een Stoot ha wie jedreemt, waut kjenn wie wieda doonen, woo kjenn wie mea Menschen erreichen, waut kjenn wie doonen, toom daut wie mea Menschen kjennen hia aum Sindach zemorjes dolsaten. Soo, vondoag well wie een Poat von dise Dreem vetalen un wieda seenen, woo wie kjennen dit foadich moaken. Fa daut latste Joa sent jie enjeworden, daut onse Benkjen sent tietwies volla un wie motten tietwies met aula tooprutschen aum Sindach zemorjes. Väajen Sindach wort jie daut en, daut musten mea mol een bät tooprutschen, toom daut wie hia aula nenn kunnen. Un derch dit proow wie opp fa ieescht een naten Kambio to moaken, daut wie von onjefäa 70 Menschen mea kjennen dolsaten. Näakjsten Sindach woa wie doa bie de Entrada aul een Plano han, waut jie junt kjennen bekjikjen. Oba vondoag, wan jie wellen no de Kjoakj, komt met Pancho Dyck räden, ooda met irjentwäm vom Leitungsteam, ooda soo wieda. Dan woa wie junt kjennen een bät vetalen. Oba ekj woa daut hia vondoag een kjlien bät verbalmente seenen to doonen. Soo, waut wie een bät plonen om to doonen es, doa hinja de Babystow un uk doa aun de aundre Sied dän kjlienen Almacén doa, dee Waunt doa wajch to nämen, toom daut wie disen Auditorio kjennen onjefäa bie 15 Schoo lenja moaken. Un dan dän Wajch kjenn wie doa bie 70 Menschen mea hinjen dolsaten. Jie woaren junt veleicht froagen, wua de Babystow dan han jeit. Dee jeit dan en de Stow nenn, wua daut Katechismusstow waut nu es jewast. Un dan en de Hinjakaunt un aum Väakaunt es de Área de Café, waut wie aul een Stoot trigj junt deeden väastalen. Un dan de Katechismusstow, ooda de Klauss, woat woll mäajlich dan opp dän Bän oppgonen. Un wan wie dise Kambios doonen, kjenn wie onjefäa 70 Menschen mea dolsaten un dän Wajch mea erreichen. To dän selwjen Tiet denkj wie, wan wie kjennen, wan wie dise Kambios doonen, ons Bän een kjlien bät eene Modifikation moaken. Hans räd aul von daut daut hia tietwies een bät woam woat, ooda een bät kolt woat. Un waut wie met dit wellen doonen, es doa eene Capa de Insolación bowen han, daut wie kjennen de Kolt un de Hett dolla bräakjen ooda hia bennen hoolen, een ooda aundre Wajch. Toom daut wie hia kjennen een bät maklicha sitten. Un dreddens, waut wie uk noch wellen, wie haben daut aul een Stoot jeseenen, wan wie em Auditorium bennen sent, daut daut doa een bät jefäadlich es, wan Kjinja doa buten sent. Un waut wie wellen hia tweschen, veleicht hia aun de Kaunt ooda doa Hinjakaunt, een kjlienen área de juegos moaken, waut een bät soo jeit entohacken ooda apoat to saten, wua de Kjinja dan kjennen bennen spälen un de Elren dan en Fräd kjennen doa soo aun dän Auditorium bennen sennen. Aul dise Dinja halpt ons, daut wie kjennen mea Menschen erreichen un daut wie kjennen een Säajen sennen fa aundre. Un fa dit fält ons oba uk apoyo. Wie weeten, daut es eene schwoare Tiet, oba wie jleewen, daut es eene Tiet von Jeläajenheit un daut es eene Tiet, wua wie kjennen werkjlich een Goot sennen fa de Jäajent. Soo, wan jie een Velangen haben, Poat von dit to sennen, meld junt aun Ruben Wall, toom eene Klakj jäwen, ooda lajcht daut enne Klakj aun, ooda dänswajch meld junt aun eenswäm von ons. Toop kjenn wie dit. Un ekj hab daut Vetruen, daut wie daut kjennen erreichen. Dankscheen. Kjinja, woo lang hab jie hia aul nich väaren jesungen met ons toop? Wie loden junt en, wie freien ons, daut wie wada kjennen met junt toop sinjen. Wie loden junt en, hia no väaren to komen. Wie sent hia schon met äwen met junt, nich? Soo, komt hia no väaren, Kjinja, dan woa wie met junt dise Leeda, poa Leeda sinjen. Un dan de Elren kjennen horchen un metsinjen, wan see kjennen. De Kjinja woaren soo väl lud sinjen, daut jie daut aula fuaz woaren lieren, jleew ekj. Komt hia no väaren, Kjinja. Wir werden gleich noch ein Lied singen, okay? Wartet ein klein bisschen. Sie werden euch was geben, so wie dieses, ein Stück Papier. Und dann, wenn wir singen bunt, dann tut ihr immer so: Bunt, bunt, Gott gefällt die Erde bunt. So wie das, okay? Weet jie? Okay, jie weeten daut, daut wie dit von onjefäa eemol de Moonat doonen. Un ekj hab mie doafäa veauntwuatlich jemoakt, toom met de Kjinja waut Kjinjaleeda sinjen. Un ekj hab dolla, bloos de Kjinja, waut ekj veleicht een bät dolla kjan, un soo es daut jefroacht. Soo, ekj well oba han, daut aule Kjinja sellen de Jeläajenheit han. Soo, wan jie june Kjinja daut sea, sea jieren wellen doonen, meld junt aun mie un dan kaun ekj eene List moaken, daut daut dan emma runt jeit, soo daut aule Kjinja woaren de Jeläajenheit han, hia väaren to stonen un to sinjen. Ekj wudd jleichen, wan daut dolla von primero de primaria nopp wia, jrod wäajen wieda läsen un soo waut. Soo, leefste von primero de primaria nopp. Soo, meld junt aun mie un dan kaun ekj eene List moaken. Jetzt wollen wir noch eins und dann wollen wir mit den Eltern zusammen. Blessed be your name. Wie wellen oppstonen doafäa. Blessed be your name in the land that is plentiful, where streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when I'm found in the desert place. Though I walk through the wilderness, blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be your name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name, the sun shining down on me, when the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name on the road marked with suffering. Though there's pain in the offering, blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Jo, ons Stool saten. Dankscheen, hieet sikj oba sea goot von hia bowen. Näakjste woa wie daut Opfa häwen un wäarent däm sinjen wie Mi Dios, mi Salvador. Plauz aunwiesen, wie bäden junt no väaren to komen. Kjinja, jie kjennen trigj no june Elren gonen. Dankscheen. Dankscheen fa soo sea sinjen, Kjinja. No soy capaz de comprender su voluntad y su poder. Solo sé que a su diestra está quien mi alma ha salvado, tomó su ejemplo y predicción. Cristo me dio la salvación y yo siento en mi corazón, es el que me ha salvado, que desde el cielo él bajó y por el pecador murió. Te suena extraño si tú no conoces a quien me ha salvado. Él me ama a mí, él vive aquí, con él siempre puedo contar. Mi Dios él es, mi Dios él fue, mi Dios él siempre lo será. Él me ama a mí, él vive aquí, con él siempre puedo contar. Mi Dios él es, mi Dios él fue, mi Dios él siempre lo será. Yo vivo y muero por su amor. Él es mi fuerza y es mi Dios, quien vive siendo mi Señor. Murió y me ha salvado, que desde el cielo él bajó y por el pecador murió. Te suena extraño si tú no conoces a quien me ha salvado. Él me ama a mí, él vive aquí, con él siempre puedo contar. Mi Dios él es, mi Dios él fue, mi Dios él siempre lo será. Él me ama a mí, él vive aquí, con él siempre puedo contar. Mi Dios él es, mi Dios él fue, mi Dios él siempre lo será. Él me ama a mí, él vive aquí, con él siempre puedo contar. Mi Dios él es, mi Dios él fue, mi Dios él siempre lo será. Él me ama a mí, él vive aquí, con él siempre puedo contar. Mi Dios él es, mi Dios él fue, mi Dios él siempre lo será. No soy capaz de comprender su voluntad y su poder. Solo sé que a su diestra está quien mi alma ha salvado. Ist da etwas zerbrochen in dir? Wiegt die Last deiner Schuld viel zu schwer? Komm, Jesus ruft dich. Bist du voller Verzweiflung und Frust? Hast du diesen unstillbaren Durst? Komm, Jesus ruft dich. Komm heute zum Vater, er steht mit offenen Armen da. Er schenkt dir Vergebung durch das, was Jesus für Lasst bedauern. Lasst bedauern un Fäla torück. Warte nich, jetzt ist dein Augenblick. Komm, Jesus ruft dich. Seine Freude lässt Sorgen vergehen. Aus der Asche wird Neues erstehen. Komm, Jesus ruft dich. Komm heute zum Vater, er steht mit offenen Armen da. Er schenkt dir Vergebung durch das, was Jesus für dich tat. Zum Vater, er steht mit offenen Armen da. Er schenkt dir Vergebung durch das, was Jesus für dich tat. Was für ein Retter, ist er nicht wunderbar? Jesus ist Sieger, Halleluja. Was wir nicht vor ihm, er ist der Herr der Herren. Jesus ist Sieger, Halleluja. Was für ein Retter, ist er nicht wunderbar? Jesus ist Sieger, Halleluja. Freude ist vor ihm, er ist der Herr der Herren. Jesus ist Sieger, Halleluja. Komm heute zum Vater, er steht mit offenen Armen da. Er schenkt dir Vergebung durch das, was Jesus für dich tat. Komm heute zum Vater, er steht mit offenen Armen da. Er schenkt dir Vergebung durch das, was Jesus für dich tat. Folg ihm nach. Folg ihm nach, denn dein Lohn wartet schon. Geh hinaus, erzähl allen davon. Okay, wundascheen. Gott lowen derch Leeda, nich? Daut but ons opp. Alex säd väajen Sindach, daut jeft eenjemol met soone kruze Hut. Un ekj jleew, wan wie werkjlich no de Wieed horchen doonen, un daut Jesank moakt ons fresch een bät oppbuen. Okay, wie wellen onse Jebädsekj een bät äwakjikjen. Wie haben hia ieeschtlich Direktor Abraham Dyck. Hee es aul von poa Wäakj trigj wia aul 100 Doag, waut hee haft siene Transplantation jekjräajen. Un wan hee uk noch nich wieda met aundre Persoonen toop es aus bloos met siene Famielje. Oba hee freit sikj fa siene Jesuntheit. Un Un siene Famielje es dankboa fa de Jebäda, waut de Jemeent aul fa an jedonen haft. Un wellen daut uk wieda doonen fa an. Un dan hab wie hia, daut näakjste es noch eent, Nancy Dyck de Giesbrecht. See saul dise Wäakj Donnadach eene Operation haben, waut verbie es. Un daut es noch wieda oppjeschowen. Un wie wellen oba uk wieda äa uk un aus Famielje en onse Jebäda jedenkjen. Un doa es noch een toojekomen, daut es een Obram un Tina Wieb. Obram sien Voda, daut es, sajen doonen see am Serafin. Väle woaren am veleicht dän Wajch kjanen. Sien Voda es krank, dee haft daut entdakjt, daut hee Kjräft haft. Un see froagen uk aun om onse Jebäda. Fa an aus Famielje, uk besonda fa sien Voda. Well wie ons toop nämen toom Jebäd. Groota Gott un Voda en dän Himmel, wie komen nu noch eemol en disen wundascheenen Morjes to die. Un Herr, wie danken die bloos, daut wie hia wada derwen toopkomen, om die to lowen un to priesen derch Leeda un waut emma daut es, waut wie hia väadroagen doonen, Voda, wie froagen nu, daut du disen Morjes muchst jiedrem eenen dicht bie sennen, gaunz besonda froag wie fa dee, waut wie hia opp onse Jebädsekj haben, du muchst Direktor Abraham Dyck, wie weeten, daut du hast am jeholpen, du hast am aul derch schwoare Tieden jeholpen, wua hee es bennen jewast. Un Herr, wie danken die, daut hee aul soo väl bäta es, Voda, wie froagen bloos, aus du am uk wieda woascht beschitzen fa irjent een Problem, waut doa kunn tookomen. Wie bäden bloos, daut du am muchst Krauft jäwen, mucht hee werkjlich opp die vetruen un bloos oppkjikjen no die un wieda Moot jäwen, wieda wajch to gonen. Soo bäd wie uk fa Nancy. Wie weeten, daut see haft uk aul eene Tiet lang een Problem jehaut. Un Herr, du weetst uk gaunz krakjt, waut äa fälen deit. Un wan see nu noch wieda saul luren wäajen äare Operation, du muchst uk gaunz besonda äa dicht bie sennen un äa Krauft jäwen, daut met Jeduld to droagen. Un besonda bäd wie om Heilunk. Jeff du, daut daut kunn aula goot utkomen. Wie bäden oba uk, du muchst met Abraham un Tina Wieb sennen un äare gaunze Famielje, besonda met Abraham sien Voda. Jeff du am krakjt daut, waut hee brucken deit en dise Tiet, wua hee derchgonen deit. Wie weeten, daut woat eene schwoare Tiet sennen, un Herr, wie froagen, daut du am muchst leiden un am werkjlich halpen. Un wieda bäd ekj uk, du muchst met Brooda Leo Schmidt sennen, hee well ons dien Wuat brinjen. Wie freien ons om dien Wuat, waut wie woaren hieren von onse Gow entdakjen. Jeff du am een jelotnet Hoat, werkjlich ons daut väatobrinjen, waut du am aum Hoat jelajcht hast. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Enseguida invitamos a todos los interesados en participar en la predicación en español. La predicación va a ser a través del pastor Jorge. Que Dios los bendiga. Y el tema va a ser también de los dones. Va a ser muy interesante aprender algo nuevo. Wie wellen ons hia dän Bibeltext läsen, waut Leo sikj jewält haft fa vondoag. Daut es ut Reema 12, 1 bat 6. Un daut sajcht soo: Ich ermahne euch nun, liebe Brüder, durch die Barmherzigkeit Gottes, dass ihr eure Leiber begebet zum Opfer, das da lebendig, heilig und Gott wohlgefällig sei, welches sei euer vernünftiger Gottesdienst. Und stellet euch nicht dieser Welt gleich, sondern verändert euch durch die Erneuerung eures Sinnes, auf dass ihr prüfen möget, welches da sei der gute, wohlgefällige und vollkommene Gotteswille. Denn ich sage euch durch die Gnade, die mir gegeben ist, jeder Mann unter euch, dass niemand weiter von sich halte, als sich's gebührt zu halten, sondern dass er von sich mäßig halte, ein jeglicher nach dem Gott ausgeteilt hat, das Maß des Glaubens. Denn gleicherweise, als wir in einem Leibe viele Glieder haben, aber alle Glieder nicht einerlei Geschäft haben, also sind wir viele ein Leib in Christus, aber untereinander ist einer des anderen Glied. Und haben mancherlei Gaben nach der Gnade, die uns gegeben ist. Soo wiet. Goodemorjen, aula. So, Ronnie, du woascht mie wiesen, wan nich schaufen deit, right? Good. Dankscheen fa daut Sinjen, aula. Un daut ieeschte Leet, waut wie hauden, ekj jleew, ekj paus krakjt bie dise Bootschoft, waut wie haben, onse Gow sieekjen. Un Gott haft een Ziel fa ons. Un ekj jleew, eensmol sent wie eensmol met vebiestat, wäa wie sent un waut werkjlich miene Gow es. Ekj jleew, wie haben aula eensmol daut jefroacht, waut miene Gow es. Oba ea wie met dise Bootschoft aunfangen doonen, well ons oppnämen toom Jebäd. Himmlischa Voda, ekj saj die Dank, daut wie hia kjennen disen Morjen wada toopkomen. Un wie haben eene Serie von Bootschoften aul jehaut von onse Gow entdakjen. Wie weeten, du hast ons aula jeschaufen. Un wie sent aula hia opp dise Ieed fa dien Wellen. Wie sent hia nich fa Domheit. Un du hast ons begooft. Un Herr, wan wie en dise Bootschoft nengonen, ekj froag, daut du woascht ons hia soo leiden, daut dien Jeist woat mie de rajchte Wieed jäwen un daut wie kjennen ut dien Wuat waut lieren. Dit bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Aus een kjliena Jung haud wie eensmol Owentvesaumlungen en dise Spikjasch. Ekj weet nich, aus jie daut mol soo jewant hia opp dän Korridor, dan meist opp jan Enj, dan haud wie emma die, die Chorms, un weet nich, wäa aula kjeemen, haud wie de Owentvesaumlungen. Un gaunz toolatst, wan dan wia, dan wunt es emma daut Leet, waut daut latste sinjen doonen. Un so wie ich bin, so muss es sein, nich? Ekj docht emma, et es een bät billich met mie. Un een bät knaup. Un ekj docht, na, nu, wan ekj dise Bootschoft moak, daut pausst krakjt hia bie. Soo aus ekj sie, soo mott et sennen. Wäa von junt haft mol wullt een aundra Mensch sennen? Aus een kjliena Jung, wan, hey, wie wonden en Seminole dan, un dan wia doa een berühmta Sinja, dee Billy Ray Cyrus, un wäa dän kjant, goot, un wäa nich, it's okay. Dee haft daut Leet jeschräwen, Achy Breaky Heart. Wäa daut noch nich weet, YouTube. Ekj well Billy Ray Cyrus sennen. He was the coolest guy in the world. I mean, business in the front, party in the back. Scheene, kaun scheen sinjen, nä? Daut es waut ekj well sennen. Ekj weet nich, aus daut ever es die passieet, daut du best mol een aundra Mensch sennen. Oba du woascht aus de Näakjsta sennen, nich? Jana, dee haft een bät Lampen to aundre Menschen waut sajen. Ekj wensch, ekj kunn mol een bät mea Lampen. Wia eent, haft maun soo jedocht. De Näakjsta docht, ekj wensch, ekj kunn nich soon groote opne Mul, waut emma aules sajen deit un en Trubbel aunkomen deit. Un de aundra sajcht, ekj saj emma to aules jo. Ekj wensch, ekj kunn mol nä sajen. Dise Kjinja, waut see mie waut froagen, dan saj ekj fuaz jo. Hab mau nich foadich met dän, waut dan? Yes. Wie sent aula veschieden. Gott haft ons jemoakt. Wie haben Gowen. En Reema 12, kjikj wie aun, un daut rät von, woo wie jemoakt sent. Jieda eena von ons haft eene Gow. Reema 12 sajcht säwen Sorten Gowen. Wan wie kjikjen doonen en Psalm 139, von Varsch 13 bat 16. En korte Wieed sajcht daut, du hast mie jemoakt. Du wist aul väl ea, wäa ekj wia, ea aus ekj jebuaren wia, wist du, wäa ekj, miene Doag, dee wieren utjelajcht. Soo Gott kjant die. Väl ea aus du die selfst hast jekjant, wist du, wäa du wieescht. Soo, wan du ever hast eene Froag, wäa du best, dan go no Gott un dee kaun die jlikj sajen, wäa du best. Daut es dien Schepfa. Aus Elren foaken dan saj wie, kjikj mol, kjikj mol, de kjliena Johnny. Kjikj mol, waut dee daut deit, daut es krakjt soo aus sien Onkel. Dee deit krakjt soo aus sien dit. Ooda kjikj mol, de kjliena dit. Kjikj mol, waut see daut deit. Haft daut krakjt soo aus du. Wäa von june Elren haft aul jeprooft, mol jun Kjint to een aundren moaken soo aus du best? Waut es dien Droom uteewen aun dien ieejnet Kjint? Mien Jung woat een Farma jäwen. Un mien Jung, daut woat een, wie sajen, Mechanic sennen. Ooda miene Dochta soo. Un du proowst die wua han to leiden, deit nuscht. Haft kjeen Janka von waut du hast. Een Voda, dee schekjt sien Jung no Violin Lessons. Un hee säd, en ons Hus mott jieda Kjint Musikj spälen, een Instrumento. Un dis kjliena oama Jung must een Violin spälen. Un soo Mietsen jekwält. Un dan noch nich daut jlikj, un dan noch tus eewen. Daut es schwoa aun de Uaren. Oba de Voda un de Sän sikj bat unjen bat bowen voll wieren, daut wudd nich mea schaufen. Tweschen Läwen un Doot, mau wie finjen waut doa. Dan sajcht de Voda: "Waut west du dan spälen, wiels en dit Hus mott wie Instrumenten spälen?" Dan sajcht hee: "Ekj well Drums." Un de Voda haud never jewist, daut daut soo wull. Goot, docht hee, ekj woa dee nich schekjen, oba daut woat veleicht nuscht doonen. Un de Jung ducht noch emma opp de Drums rom, soo aus daut jeit. Daut wie nenjebuaren. Wie sent foaken, daut en dän sien Bloot bennen, sent wie foaken. Un ekj jleew werkjlich, Gott haft ons jemoakt, un en dien ADN es waut bennen. Wan dee twee kjliene Dinja toopkomen, dan dee Chromosomen toopdreien, un doa passieet waut. Un Gott muak een Mensch en sien Äwenbilt. Un doa wia een Janka bennen. Aus Elren wudd ekj junt aula Moot moaken, een Buak to läsen, daut heet Gifted. Schriew en de Footstool, Amazon Prime, buy it, hast et en dree Doag. Läs dit Buak, Gifted. De Froag es, Simson sien Voda bejäajent een Enjel un sajcht: "Waut saul dit Kjint sennen?" Daut es de Froag, waut de Voda haft. Waut saul dit Kjint sennen, waut du ons woascht jäwen? Wie kjennen kjeen Kjint haben. Un ekj hab een Enjel jesajcht, de Fru woat een Kjint haben. Waut es de Propósito fa daut Kjint? Un de Schriewa fruach dise Froag. Un daut jeit ons aula soo. Wan du een Kjint hast, daut es groot jebuaren un du helst daut un du kjikjst daut en de Uagen aun, es daut een ladja Ama, ooda es de Ama voll? Un hee sajcht, daut es een Jeschenkj, daut pakjst du opp. De Mensch, waut du doa hoolen deist, lot dän groot eene Stund oolt sennen, du kjikjst daut Kjint aun. Doa es soo waut nenprogrammiert. Un doa kjennen wie säwen Gowen haben. Ruben haft aul eene Gow jebrocht, daut es Profezeiunk. Jakob Dyck deed Liera un Deena. Wie kjennen nich von Fuat rannen, wäa du best. Gott haft die jemoakt. Un eensjemol denkjst du, wuarom hast du mie soo dit jemoakt? Wäajen see well haben, du saust jebrukt woaren. Du saust deenen. Un du saust Gott ieren. Met diene Gow, waut hee die jejäft haft. 1. Petrus 4, Varsch 10 sajcht: "Bruk diene Gow. Bruk dee." Un ekj jleew, väl von ons sent wie Menschen ea noch soo, daut wie opp onse Gowen setten doonen. Bät ful. Un loten dee hinjastalich. Un ekj jleew, foaken doo wie onse Gow oajch brucken. Ekj jleew, Gott haft ons jemoakt, daut wie eenen frieen Wellen haben. Un foaken, jleew ekj, brukst du diene Gow fa dien ieejnet Jenoten. Un nich fa Gott siene Ea. 1. Timotäus Kapitel 4 sajcht, daut es dit, 14: "Doo nich diene Gow äwakjikjen, waut Gott die jejäft haft, bruk dee." En Efeesa 5, 18 sajcht et: "Siet nich jefelt met Wien, oba felt die met Gott sien Jeist." De dolla du met dän Gott sien Jeist jefelt best, de dolla kaun diene Gow rutkomen. De jrata woat dien propósito. Vesteist du daut? Un en Christus kjenn wie ons entdakjen, wäa wie werkjlich sent, un vollkomen woaren. Daut mott en Christus passieren. Un de mea, eensmol, ekj jleew, eene feine Illustration es, wan du een Dinkj wurscht haben, wan see, wie wudden hia een feinet, grootet Glaus haben, voll Wota. Daut es noch väl voll Steena. Hast du väl Steena nenn. De mea Steena, dee du rutnämen deist, wan wie sajen, de Steena, daut sent dien ieejnet Läwen, diene sindvolle Natua, dee nemst du rut. Onvejäwnis, Pride, Selfishness. Dan woat daut ladja. Dan kaust du volla fa dän Jeist moaken. Un diene Gow kaun bäta schaufen. Un de Gowen, waut wie hia jeseenen haben, dee kjenn wie emma, lia wie hastich, dee stonen hastich rut. Daut es emma, wan ekj dit, wan jie aule Moot spräakjen, kjeept daut Buak, dee kaust du en Spaunisch kjrieen, un hia dit sent, von wua onse Bootschoften häakomen doonen. Wie wudden sea jlikj fa eene Bibelstund Thema jäwen. Wie gonen daut sea bosich un kort äwa. Wie schieren mau groot äwent de Surface aun, oba daut es deep un daut es fein. Reema 12, von Varsch 1 bat 8, doa finj wie dise gaunze Poat von de Gowen. En Varsch 1 sajcht, wie sellen ons gaunzet Kjarpa aus een läwendjet un heiljet Opfa jäwen. Wuarom? Wäajens waut Gott fa ons jedonen haft. Aus een Christ mott wie vestonen, waut haft Gott fa ons jedonen. Okay? Dee kjeem toom ons frie moaken. Wie wieren faust un hee kjeem ons frie to moaken. Un met daut hee die haft frie jemoakt, sajcht hee, nu jeff die han, die gaunz han. Un waut dit meent, es Kjarpa, Leib, Seel un Jeist. Dit es waut hia nenkjemt. Wie sellen ons gaunz, gaunz oppjäwen. Varsch 2 sajcht hee, wie sellen ons ernieren. Waut? Dien Denkjen. Okay. Dit es de Seel. Un de Seel, saj wie, ons ieejna Wellen. De Mensch haft sienen ieejnen Wellen. Un dan kjemt onse Emotionen doa nenn. Dee bruck wie, daut sent sea feine Sensoren. Dee haben wie nich, Emotionen haft. Daut woat een bät veleicht Läwen sennen, daut woat Äten met Onsolt sennen. Du motst dee Sensoren haben en dien Läwen. Un dan daut dredde, Denkjen. Daut es en onse Seel bennen. Un sajcht hee, en dise Seel saul ernieet woaren. Woo? Derch Gott. Daut es de eensje Wajch. Varsch 3 sajcht daut, wie sent aula begoft. Un hool diene Gow nich hecha aus dän Näakjsten. Jieda eena hia bennen es begoft. Un ekj kjrieech emol aus een kjliena Jung, wan miene Elren fuaren Foaw enkjeepen. Un dee fuaren, irjent een Schuh, un dee Foaw enrieren, aus een kjliena Jung, dan sitt hee emma nich, dee nämen soone Gloon, voll witte Foaw. Un dan haben see daut runde Dinkj voll, drekjt emma een bät von dit nopp, un dan jeit et wieda, un drekjt een bät von dit nopp, un dan hia es daut, un dan kjielen see de Kaunt too, un denkjen, dan schakjt daut soo rom, un dan moaken see opp, kjikjen see, dit es de Foaw, dit es kloa, dit es waut ekj well. Un ekj jleew, hia bennen sent wie aula, wie sent eene Kjlia. Wie sent veschieden begoft. Un von dise säwen Gowen, waut wie hia seenen, veleicht hast du waut von dit un väl von dit, veleicht meist nuscht von dit. Un dan seenen wie ons, wie sent aula veschieden begoft met dise säwen Gowen, waut et jeft. 4 un 5, Varsch 4 un 5 sajcht daut, wie brucken ons. Un ekj jleew, Gott haft et soo jemoakt, daut Läwen interessaunt moaken. Denkj mol aun, wan du soo begoft wieescht, un du hast aule Gowen, du wieescht met aule Gowen fein, brukst kjeen. Gott haft et soo jemoakt, wie brucken ons. Unjarenaunda. Hia es nich eena bäta aus de aundra. Un nich eene Gow es bäta aus de aundre. Eenje schient veleicht bäta rut, hia un doa, oba haft nuscht mea Wieet. Wie seenen, daut de profeetische Gow meent nich, daut wie dit en dän Futuro seenen, dan, oba daut sent de Menschen, waut werkjlich driest un kolt eensmol sent. Wäa haft mol soont beläft, daut die haft mol een Mensch goot ermont? Un sent, ekj jleew, en dien jeistlichet Läwen jeit et waut oajch un ekj jleew, du sust mol waut endren. Doa sent nich väl soone Menschen, oba wäa daut es, daut sent goode, ons fält dee. Ons fält Menschen, waut ons eensmol dän Strank stiew rieten doonen. Un see, un ons wiesen en ons Läwen, wua wie stonen doonen. Lierasch. De Gow von de Liera, waut Jakob Dyck haud. Daut meent nich bloos een Sindachschoolliera sennen, ooda een Kjoakjenliera sennen. Dit sent Menschen, dee jleichen de Woarheit to weeten. Bruck nich Haunt opphäwen, oba wäa kjant soon Mensch, wan dee sikj waut kjeepen doonen? Lot et en de Näht een Schaup sennen, nich, von Walmart, soone Schaup, waut dee mott proowen toop to stalen, nich, met A, B, C un aules es doa toop stalen. Normale Mana, dee gonen bloos naun un holen daut toop, soo aus see kjennen, dan bliewen doa noch fief ooda sas Schruwen äwa. Un waut sent dee? Weet nich, mott en de garbage stalen, foadich, nich? Un daut jakat een bät un schauft, nich? Oba dan sent dise Menschen doa, dee motten dän gaunzen Instruktor derchläsen. Schmock. Un dan haben see noch eene kjliene Karpett, wua see nenn doonen, wan dee een Dach waut fälen. Daut sent de Lierasch. Dee motten weeten, de Woarheit weeten. Daut brukt nich bloos schreftlich sennen. De Menschen kjennen nich utkjräwen von dit. Ekj kjan dise Menschen aul too goot. De Menschen, wan du sajchst to an eent Wuat, daut es om opp haulf 12 jesajcht. Un äa Hoat feelt sikj nich maklich met diene Auntwuat. Un dee gonen un studieren un seenen daut no. Un dee woaren trigjkomen, sajen, du wieescht oajch. Daut soo un soo un soo. Ekj hab een gooden Frint, Frans Jitzen. Ekj weet nich, hia Vanessa Mars es goot, wan nich, dan maybe he'll hear this. Dän hab ekj aul väle Joaren kjanen jelieet. Un daut es een Liera. Dee haft de Gow aus een Liera. Ekj kom doa väa un han siene Schmäa un saj, ekj well han, du saust dit soo moaken, dan woascht du dit met soo, un dan saul et dit punchen, dan woat et hia han, dan woat et fein schaufen. Dan kjikjt hee mie lang aun un eemol sajcht hee: "Woat nuscht doonen." Un haft weinich mea wieda to sajen aus daut. Un dan froag ekj: "Waut?" Sajcht hee: "Vetal mie mol." Un dan diat daut lang un dan jeft hee die de Auntwuat. Dit es oajch, jant es oajch, daut mott soo dit, daut mott soo jant, un hia mott daut soo dit. Du motst soo väl Punt haben, daut daut woat schaufen. Dit Iesa mott soo un soo hoat sennen. Daut Rot, waut du west bieejen, daut es soo un soo hoat Iesa, dit woat nich schaufen. Wan du west haben, daut dit saul schaufen, dan doo daut soo dit. Begoowde Menschen, dee weeten de Woarheit. Wan dee waut von waut räden, dan, dee räden nich bloos Storm. Dee räden doa noch werkjlich daut Grano hinja. Du brukst dise Menschen. Ekj weet nich, aus du mol hast een Liera jehaut, waut, ekj nan daut emma, de Liera, waut sea aburrido sent, oba dee weeten, waut see räden doonen, oba daut sea schwoa auntohorchen. Dit sent dee. Dee weeten, von waut dee räden doonen. Daut es gaunz nu studieet. Oba daut es schwoa auntohorchen, see wellen die daut soo deep vetalen. Ekj hab mol een Wieet, dee säd, es dit, wan ekj no de Tiet froag doo, du woascht mie sajen, woo de Klock jemoakt es. Ekj well nich weeten, woo de Klock jemoakt es, ekj well bloos de Tiet weeten. Dee Menschen wellen die aules detailliert vetalen. Un ons fält dee. Ons fält dee hia soo enne Jemeent, ons fält dee bie de Oabeit, aulawäajen. Dan hast du dän Diakon, Diakonie, dee waut deenen deit. Dise Menschen sent wie emma, dee deenen emma. Kjikj mol bloos bie onse Kjoakj, wan wie dan oppriemen. Un de Kjoakj, dee komen doa von selfst nenn, daut sent soo een bät aus Magneets. Wan dee dan wua schaufen, dan sent dee de ieeschte doa. Dee motten schaufen, äare Henj motten drock sennen, dee jlikjen to schaufen. Lot et enne Kjoakj sennen, lot et utfäajen. Dee seenen, doa fält eene Noot, dee gonen doa han un doonen daut. Dee froagen nich. Sent es dise Menschen, brukst du nich froagen fa Help. Dee sent doa aul. Dee froagen meist wua, ooda dee schaufen aul. Un dan, vondoag woa wie dän Exhorter, ooda dän Moottospräakja. Ons fält uk de Moottospräakja uk. Dit sent dee, waut wie wudden sajen, dee sent nich opp Mul jefollen. Hebräa, sajcht, Hebräa Kapitel 10, 3, sajcht daut aulebei, daut wie sellen ons unjarenaunda Moot toospräakjen. Un dan fält dise Menschen uk. Un wan du hia nenpaussen best, goot. Un wan du nich best, dan sajchst du, ekj sie veleicht doa een Liera, ooda ekj sie een Deena, ooda ekj sie veleicht een, doa veleicht een profeetische Gow. Ekj weet nich, woo dee nenjehieren es, oba ooda veleicht best du, waut sajcht, ekj sie, ekj hab noch väl von aules. Dit sent de Menschen, waut leichte Rädnasch sent. Dee haben nich Trubbel, mank väl Menschen to sennen. Menschen es äa Plauz to sennen. Son los jaleros. Dit sent de Lied enne Grupp. Mank, soo aus de Schriewa sajen, mank sea goode Counselors. Kjennen sea goode Liera sennen, wan see studieren doonen. Wiels see jlikjen nich too sea to studieren. Dit sent kluake Menschen, un ekj sie een von dee. Ekj jlikj nich deep to studieren. Ekj moak mie bloos secha, ekj go doa han, wäa daut aul kaun, daut, näm mie daut Information von doa un foa met daut. Ekj sie goot met daut. Dit sent Menschen, dee haben sea leicht Gloowen. Du brukst dee bloos waut sajen, dan doonen dee. Un woo daut woat utkomen, weeten see nich, oba Gloowen haben see anyway. Petrus, de eensje Apostel, waut haft sea väl beläft en sien Läwen. Utjelaumt jekjräajen von Jesus selfst. Un nich eemol, mearemol. Wuarom? Wäajen sien Mul. Dee hauden een Trubbel, daut es daut Mul. Jo, daut es soo aus ekj hia räd, daut denkj ekj hia, daut doonen dise. Dee sent emma uk väl, wan et gaunz ladich es, dan es et oba uk gaunz voll. Un wan du eene Tragödie beläft hast em Läwen, wan wie sajen, du hast een Accident, du kaust noch, brinjt die doano waut Goodet rut. Hee kaun schlemma sennen. Ha, kjikj mol. Daut woat leicht to fixen. Hee kaun oaja sennen. Emma väl es äwa haulf voll. Not to preocupen, es daut woll eens to schaufen. Un dan, wan Jesus sajcht, dan kaust mol em Wota nopp, dan jeist mol een bät hia fuaz. Wuarom woa wie nich fuaz gonen? Hast eenen Wajch jesajcht, Gloowen hab ekj. Oba krakjt soo haustich, kaun et uk soo schroots gonen met de Menschen. De Menschen waut Moot brinjen doonen. Hast du met dee jerät? Dan sitt dien Trubbel aul lang nich soo groot aus du dochst. Wan wie emma Moses kjikjen dan enne Bibel, dee wull emma stoawen, dee wia emma onmootich. Dee haud sea väl Trubbel met de Menschen. Ekj wudd uk han äwa 2 Millionen Menschen proowen derch de Sierra to leiden. Un Gott neem Moses to daut doonen. Un dee wudd never han soo aus dis Mensch daut jedonen han. Dee wudden veleicht noch en de Sierra romgonen. Un veleicht proowen noch no Kanaan to finjen. Sent nich von de baste Lierasch. Sent veleicht goode Rädnasch, oba Lierasch sent daut nich. Näakjsten Sindach woa wie von Lierasch räden. Dee han daut kloa, dee han eene Agenda. Un dee Menschen, dee han aules doljeschräwen, waut daut Läwen saul derchmoaken. Un wan een Moonat doa een Peso fält nich opp äare Cuenta, daut es een bät schwoa, un dan gonen dee wada aul daut Jelt derch un finjen, wua daut Jelt es. Administradores. Daut woa wie näakjsten Sindach han. Wan jie eenen kjanen, ekj kjan mearere, dee haft mie scheen met soone. Denkjst, see doonen de Oabeit fa die un dan kaust du doa loten scheen gonen han. Un du weetst, daut de eensje waut aul de Oabeit oppriemt. Daut sent de Administradores. Eena kaun weens daut Läwen jeneeten un Gott siene Jnod doa spieren un jana kaun schaufen. De Exhorter, dee finjt Gott en daut däaliche Läwen. Wan wie seenen, aus dit du best, brukst nich Haunt opphäwen, wan du west kaust. Du finjst Gott, schaufst un beläfst waut, dan brinjt die to de Bibel un sajcht: "Ha, dit es krakjt waut ekj jeläst hab en de Bibel. Daut stemt krakjt met mien Läwen." En Spricha sajcht, du saust nich met een Domkopp soo, met die strieden, wiels du woascht de Domkopp. Dan läsen see Menschen: "Ha, daut hab ekj aul lang beläft. Ekj sie dan de Domkopp. Haud ekj never soo doonen." Un dan es dee mootich, dee haft eene Woarheit jefungen en de Schreft. Un wan du de Liera wurscht sennen, wurscht sajen: "Daut haud ekj lang kunt sennen, hab ekj aul lang jeläst, daut es waut ekj nich jedonen hab." Dise Menschen brucken Experiencia. Daut es äa Poat von Läwen. Dee waut doa un brent opp, ha, nich daut mea doonen. Daut schauft nich. Proow waut aundret, hast du utjefungen. Motst waut Nieet kjeepen. Oba jelieet. Dee finjen Gott en de Natua, dee finjen Gott, soo aus see läwen doonen met Experiencias. Daut sent dee. Un ekj jleew, Petrus es werkjlich daut baste Bilt waut wie haben en de Bibel. Un wan wie en Gott sent, un Jesus läft en ons, wie sent jefelt von sienen Jeist, dan prädicht een Jung loos, 5000 Menschen bekjieren sikj dän Dach. Gott kaun dän uk brucken. Krakjt soo goot aus de profeetische Gow, waut doa jlikj Paulus wudd sennen, aus de Lierasch, un aus de Jäwasch, un de Deenasch. Un nu woa wie no de latste Gow, un daut es fa vondoag, daut es de Jäwa. De Jäwa, daut es soon Mensch, dee jleicht werkjlich bloos to jäwen. Sent aule von de stelle Sort Menschen, haben veleicht nich väl waut to sajen. Oba dee nämen daut woa, un dee seenen daut, doa fält, daut es needich, dan jäwen dee. Un wan äa Hoat es motivieet fa eene Mission, ooda fa een Projekt, dee jäwen. Un dee sent äwazeicht, aus een Christ sent dise Menschen äwazeicht, waut see haben, daut es Gott sient. Daut haft Gott an jejäft, un dee talen daut nich aus äant. Dee doonen nich soo too. Un opne Henj. Ekj weet nich, aus ons dee Mensch kjanen. Dise Sort Menschen, waut an sea motivieren deit, es wan dee jäwen doonen. Un wan du dee vondoag best, es et daut. Gott roopt die un du feelst, du saust veleicht jan Mensch Jelt jäwen, ooda de Mission Jelt jäwen, ooda lot daut Sachen jäwen sennen. Ekj meen nich bloos, jo, daut kaun Sachen sennen, een Foatich ooda waut emma. Waut emma daut kaun sennen. Dee feelen daut, ekj saul et jäwen. Un dee doonen daut. Un veleicht Moonaten ooda Joaren wieda, dan woaren see en, daut wia eene Bätserhierunk, waut see dan jedonen hauden. Un daut stekjt dise Menschen aum Fia. Gott haft mie wada jelieet. Un wan du soona best, waut ons daut beläft haft, dan veleicht hast du de Gow von jäwen. Wiels wie kjennen aula jäwen, un väle von ons haben daut jelieet to jäwen. Mien Voda haft mie jelieet, wie mott jäwen. Un daut es uk fein. Oba dise sent ut Natua Jäwasch. Dise Sort Mensch, dee jleicht Menschen entoloden. Entoloden, spazieren. Un goot met daut Evangelium wieda to brinjen. Dee han daut aun Hoat, daut Evangelium woat uk wieda jejäft. Un daut brent en äa Hoat. Daut diat nich lang, wan dis Mensch met wäm toop es. Doa woat waut rutkomen boolt, daut woat en de jeistliche Räden aungonen. Oba een aundret Dinkj, waut dise Lied han, daut es, see sent sea goot met Jelt. Automáticamente feine Businessmana un Businessfrues. Dee vestonen dän Dola äwa to dreien. Un sea fein. Dee paussen Jelt opp. Wäa, Elren, wäa, denkj bloos mol, daut von june Kjinja wudden aula von dee 100 Dola jäwen. Hast du een Kjint, waut dän 100 Dola Zadel wudd wist to Sied lajen un sajen, dän woa ekj mie spoaren? Fa daut rajchte Dinkj. Fa de rajchte Tiet. Un aule aundre Kjinja vebruken daut fuaz. Wan du een Kjint hast, waut dän 100 Zadel wudd sajen, daut dän es mie too schod, nich groot to vebruken. Un dee jeit en siene little piggy bank nenn. I'll save it. Dan hast veleicht een Jäwa. Een Jäwa haft emma daut Jlekj, daut dee kaun emma fein Business-Sachen äwadreien. Steit Jelt to moaken. Paussen Jelt opp. Oba jie lat uk Jelt loos. Ekj saj mau, dee, waut mie foadich kjeepen deit, daut mott ekj fuatjäwen. Un wan ekj mie ever well waut vekjeepen, dan jäw ekj emma enne wäa mau fuat, ekj vesto nich Jelt to moaken. Soo, ekj haud dise Gow nich jekjräajen. Oba dise vestonen daut. Ekj denkj en de Bibel, wan wie wellen een Mensch finjen en de Bibel, von dise Gow, ekj denkj aun Zachäus nenn. Wan dee sikj bekjieed, waut passieed? Dee leet loos. Dee vestunt Jelt to moaken un dee haud Menschen fein Jelt aufjenomen. Un wan dee to Christus kjeem, dee wist krakjt, waut hee oajch jedonen haud. Un dee jeef trigj. Een Jäwa. Von Natua. En Hoat benn. Soo, ekj weet nich, waut fa eene Gow du hast. Ekj hab jefungen, ekj sie een Exhorter. Ekj jleich met Menschen to sennen. Ekj sie nich opp Mul jefollen. Ekj hab foaken oajch jesajcht. Ekj hab foaken Fäla jemoakt. Ekj jleich Moot to spräakjen. Ekj sie sea leicht de Kuffel voll. Krakjt nu, wan de Kuffel ladich es. Ekj sie nich een werkjlich een Server, ooda nich sea leicht, ekj sie een profeetische Gow, hab ekj nich. Kaun nich sea veloten. Oba ekj hab jefungen, wua ekj kaun doonen. Un daut es enne Oabeitswelt. Un daut es uk en de, wan ekj nant aun de Jemeent halpen schaufen. Un de Froag es aun die. Petrus sajcht, wie sellen onse Gowen brucken. Un wie woaren aula brucken. Wie haben aula eene veschiedne Kjlia. Un wie kjennen aula waut jäwen, waut kjeen aundra kaun. Waut bloos du kaust jäwen, to de Jemeent, en de Oabeitswelt, ooda wua emma daut es. Bloos du. Gott haft die spezialmente jemoakt, fa am to deenen, hia opp de Ieed, mank ons Menschen, to am ieren. Daut es, waut wie hia sent. Lot ons opp en Jebäd. Himmlischa Voda, ekj saj die Dank, daut du best ons Schepfa. Un nich bloos ons Schepfa, du kjanst ons. Un onse Doag wieren aul em Buak benn jeschräwen, jieda Dach, ea wie jebuaren wieren. Un wie kjennen hia sennen, deenen, ons unjarenaunda, wie haben aula eene veschiedne Gow. Un jiede Gow, waut wie haben, es doa to dän Näakjsten uthalpen. Daut es kjeene Gow bäta aus de aundre. Un ekj froag, daut dien Jeist woat hia soo mank ons Menschen hia soo wiesen, onse Gowen oppendakjen, wäa wie kjennen sennen un woo wie kjennen deenen. Un ekj froag die dan nu, wan wie en dise Wäakj nengonen doonen, säajen ons, bewoa ons un schenkj ons een gooden Sindach. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj lod junt dan en opptostonen fa daut Schlussleet. Wie deeden daut ieescht aul eemol sinjen. Mi Dios, mi Salvador. Un daut es een nieet Leet, deed ekj hia fa ons. Wie sungen daut eemol aus äwa Livestream bloos. Un nu vondoag wada, nu woa wie toom tweeden Mol vondoag sinjen. Daut woat bäta lieren. Mi Dios, mi Salvador. No soy capaz de comprender su voluntad y su poder. Solo sé que a su diestra está quien mi alma ha salvado. Tomo su ejemplo y predicción. Cristo me dio la salvación. Y yo siento en mi corazón, es Él quien me ha salvado. Que desde el cielo Él bajó y por el pecador murió. Te suena extraño si tú no conoces a quien me ha salvado. Él me ama a mí, Él vive aquí, con Él siempre puedo contar. Mi Dios Él es, mi Dios Él fue, mi Dios Él siempre lo será. Él me ama a mí, Él vive aquí, con Él siempre puedo contar. Mi Dios Él es, mi Dios Él fue, mi Dios Él siempre lo será. No soy capaz de comprender su voluntad y su poder. Solo sé que a su diestra está quien mi alma ha salvado. Dankscheen, wie derwen ons dolsaten. Ekj wensch junt wada eene goode Wäakj. Un seenen wie ons Sindach wada. Brinjt Frind met.